Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sebagaimana kita maklumi bahwa insya Allah pada malam Jumat ini nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban itu adalah 2 hari raya malaikat. Sebagaimana kita manusia ada 2 hari raya, Idul Fitri dan Idul Adha. Maka nisfu Sya'ban itu adalah satu daripada 2 hari raya malaikat. Hari malaikat itu pertama malam nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar. Jadi malaikat itu malam hari rayanya, malam nisfu Sya'ban, lalu malam Lailatul Qadar. Itu hari rayanya malaikat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mengatakan, Atani Jibril lailatan nisfi min Sya'ban. Datang akan aku Jibril malam nisfu Sya'ban. Wa qala, dan berkata Jibril, ya Muhammadu, wahai Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah. Lailatun yuftahu fiha. Nah, jadi ujar Jibril, wahai Muhammad, hadhihi lailatun, ini adalah malam. Tuftahu fiha, dibukakan pada ini malam, abwabus sama, pintu-pintu langit, wa abwabur rahmah, dan pintu-pintu rahmat kasih sayang Tuhan. Jadi semuaan hamba-hamba Tuhan yang beriman malam itu dapat ampunan Tuhan, dapat kasih sayang Tuhan, semuaan dapat rahmat Tuhan. Karena seluruh pintu-pintu rahmat dibuka Tuhan bertaan nang di langit itu. Beluruk Tuhan menurunkan rahmat kasih sayangnya pada malam nisfu Sya'ban itu. Nang ba'amalkah, nang kada ba'amalkah, asal hamba tu beriman dapat rahmat Tuhan, dapat kasih sayang Tuhan. Lalu Jibril, fayaghfirullahu ta'ala, Allah akan mengampuni malam nisfu Sya'ban itu. Barataan li jami'i man, bagi seluruh orang asal beriman, Allah akan mengampuni. Nang beramal kah, nang guring aja kah malam itu dapat ampunan Tuhan, dapat rahmat Tuhan. Kecuali ada beberapanya, tinggal kita ini ada pengecualian. Bayaghfirullahu ta'ala, Allah akan mengampuni pada malam nisfu Sya'ban li jami'i man, bagi orang, li jami'i man, bagi barataan orang, la yusyriku billahi syai'a, yang tidak menyekutukan dengan Allah sesuatu. Nah, jadi pengecualiannya, asal orang itu pertama kada menyekutukan Allah, kada syirik. Jadi banyak bersyahadat malam itu. Kalau ada tak etikat atau tagawi atau tak ucap nang maulah kita syirik, habis malam nisfu Sya'ban itu kita kada diampuni Tuhan. Biar beramal, apalagi kada beramal. Nah, sebaliknya menurut asal kada syirik aja, biar guring diampuni, apalagi beribadat. Jadi pertama nang kita hindari syirik. Nang kedua, illa man kana sahira, tukang sihir. Tukang sihir menyihir orang, sakira jangan payu bedegang. Menyihir orang, sakira jangan payu belaki misalnya. Mandaki dituk orang pembenci misalnya. Itu habis dah. Nisfu Sya'ban kada diampunin itu. Tukang sihirnya atau tukang upahakan jadi aja. Tak tukang sihir. Nah, dua sudah dah. Au kahinan atau dukun. 3.
dukunnya atau nang datang ke dukun. Datang ke dukun. Hati-hati nang datang ke dukun. Nyel. Tahu kalau pian ngaran dukun-dukun itu macam-macam, Cuma wah ini dukun itu tuh berubah ngaran, kurang pintar lah sambetannya. Padahal ya dukun juga. Man atakahinan, siapa datang ke dukun, lam yakbalillah sarfan wala adla arba'ina yauman au kamakal. Siapa datang ke dukun, percaya lawan apa ujar dukun, Allah kada akan menerima ibadatnya nang wajib nang sunat 40 hari. Kemudian au musyahin nang menyimpan permusuhan, menyimpan rasa kada nyaman di hati lawan orang. Nih, siapa ada merasa siapa ada menyimpan adalah musyahin itu napa? Menyimpan permusuhan, kada hendak berbaikan, kada hendak berdamai, punya hendak nang besesarikan aja gawian terus. Nisfu Sya'ban ada cagaran diampuni Tuhan, walaupun beribadat apalagi guring. Jadi nang bakalahyan, nang hati kada benyamanan, hati nang besisingkingan itu nah. Punya hati ini kada nyaman lawan si A, si B itu. Maka sama pada umat Rasulullah. Maka sama pada orang beriman. Sebelum nisfu Sya'ban beridaan, bermaafan. Bila sudah datang nisfu Sya'ban rugi. Karena apa? Jangankan inya beribadat, jangankan inya goreng, inya beribadat, kada dapat rahmat Tuhan, kada dapat ampunan Tuhan. Maka malam nisfu Sya'ban di Tuhan membuka pintu-pintu langit, beretaan terbuka. Nang sawat pintu langit terbuka beretaan itu nak luput inya, kada dapat inya apalagi nang malam lain. Berilaan 60 belum nisfu Sya'ban nih, berilaan. Saya kira nyaman hati bila masih bersimpan permusuhan, hati kada benyamanan, nisfu Sya'ban parai kada dapat ampunan Tuhan, kada dapat rahmat Tuhan. Nih ulun tahu aja pada talandungin, tapi harus ulun sampaikan ini. Sampai jam berapa kita tuntun malam ini tahu Aumut mina khamrin, mengakali minum khamar. Artinya minum khamar tu apa? Nang memabukakan, baik nang beku, ubat-ubatan atau nang cair. Aku juga bahari tapi kada tubat, termasuk mengakali khamar juga. Jadi tubat kalau ada nang pernah minum khamar sebelum nisfu Sya'ban tubat. Bila masih minum, bampih tubatnya. Au musirran ala zina, mengakali atas zina. Mengakali atas zina. Artinya bahari pernah zina, tapi kada tubat, kada ada menyesal. Itu mengakali atas zina ngarannya. Bukan nang berendam lawan zina, kada. Au akilar riba, makan riba, manggawi riba. Makan riba, manggawi riba. Jadi bila ada rekening-rekening yang terkait dengan riba, cabut dahulu. Rekening-rekening kah? Tabungan-tabungan yang terkait dengan riba, cabut dahulu. Bila masih berkaitan dengan riba ini, nisfu Sya'ban parai itu. Kada dapat rahmat, kada dapat maghfirah. Aw akal walidain, durhaka lawan kuitan. Sebelum nisfu Sya'ban datangi kuitan, minta ridha, minta halal, minta ampun. Bila jauh telepon ada, wah ini untungnya sudah. Minta maaf lawan kuitan.
sebelum nisfu Sa'ban, sebelum malam Jumat nih. Awin namam, kemudian lagi namam, anjur atar, adu domba. Nih mengatuju nang calon absendukan nih. Katuju pandir ke sini, kena pandir yang ini, pandir di A, bawa ke B, pandir di hulu, bawa ke hilir, pandir di hilir, bawa ke hulu. Akhirnya orang nang asal baik hubungannya rusak. Baik asal orang boleh bini, gara-gara si pandir si nang liber muntong itu, timbul orang boleh bini, betatangisan. Bakal kenapa si Anu bepandir si Anu bepandir ini. Orang-orang yang kayak itu toh. Tobat sebelum nisfu Sa'ban. Bila kada tobat, kada diampuni Tuhan, biar beribadat balantak sama laman. Ada dapat rahmat Tuhan, ini kitabnya nah. Madulung bu kitabnya nah, saya kira Al-Qasi ar-Rahim, memutuskan silaturahim. Lawan keluarga kada berewaan, lawan keluarga kada bersapaan, kada betaguran. Sebelum nisfu Sa'ban, bermaaf-maafan. Sebelum datang malam Jumat, nununa, bampunan. Nah, jadi bila kita asal beriman saja lawan Tuhan, dan kita kada termasuk golongan-golongan yang disebutkan di atas tadi, paribasanya kita guring saja ke malam Jumat nih, kita dapat ampunan Tuhan, kita dapat rahmat Tuhan. Apalagi yang beribadat. Lalu kenapa orang-orang bahari itu mengisi nisfu Sa'ban itu dengan baca Yasin 3 kali? Dengan niat, mudahan pertama niat panjang umur untuk taat ibadat. Yang kedua niat luas rezeki untuk kebaikan kan. Yang ketiga untuk mati husnul khatimah, mati membawa iman Islam. Karena malam nisfu Sa'ban itu malam tutup buku. Buku nang setahunan itu artinya buku nang setahunan toh ditutup Tuhan, buku nang hanyar dibuka Tuhan. Kalau nangaran buku hanyar nih jadi tampulu pamulaan, kita minta lawan Tuhan mudahan catatan takdir selama setahunan tadi 3 tadi isinya kita dipanjangkan umur untuk beribadat, untuk taat. Nang kedua kita diulusakan rezeki nang berkah. Ibar kita habis umur jo tahun nang itu mati husnul khatimah membawa iman. Lalu biasanya guru-guru kita menghuluakan kita baca sembahyang tasbih. Nah kenapa? Salah satunya rahasianya karena sembahyang tasbih itu sembahyang nang diberikan Rasulullah secara khusus kepada paman tercinta Sidin Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu warḍah. Nah, sehingga dipaham di situ bahwa hanya orang-orang yang dicintai Allah dan dicintai Rasulullah nang kawa manggawi sembahyang sunat tasbih itu. Nah, jadi sembahyang tasbih itu disuruh Nabi pian pamanai bila kau pian menggawi sabat malam baik, kada kawa pian seminggu sekali, kada kawa sebulan sekali, kada kawa setahun sekali. Nah disinilah kenapa kita nisfu Sa'ban itu para guru-guru kita memimpinakan, ma'arahakan, bahkan sidin seorang menjadi imam. Sekira kita sembahyang tasbih itu habis isa sembahyang tasbih kan? Napa? Sekira buku nang hanyar nih buku hanyar kita nih. Bila dimulai dengan sesuatu yang dicintai Allah, awalnya nih sudah begitu kita membuka buku, awalnya nih sembahyang tasbih, maka sembahyang tasbih ini hanya orang-orang yang dicintai Allah nang kau menggawi, hanya orang-orang yang dicintai Rasulullah nang kau menggawi. Ternyata kita
alhamdulillah kau menggawin itu, mudahan sepanjang tahunan kita termasuk golongan orang yang dicintai Allah dan Rasul. Nah itu. Tapi tadi syaratnya saya kira bermanfaat amalan kita. Yasin 3 kali, niatnya macam-macam tadi. Sembahyang tasbih, niatnya macam-macam tadi. Dan apa sekira dicintai Tuhan, dicintai Rasulullah, kita jangan sampai termasuk golongan yang disebutkan tadi. Jangan sampai kalau ada hati kada benyamanan naon diurang, bermaafan. Kalau ada kita itu memutuskan silaturahim lawan keluarga, berbaikan. Itu. Al-Fatihah.